Жаңа қадам, жаңа кезең, жаңа бастама. Бұл сіз бен біз үшін маңызды таңдау. 20 қараша, таңғы сағат 9-дан бастап, түнгі сағат 1-ге дейін. Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлау аясында Политейнмент және инфотейнмент форматындағы телемарафон. Саясаткерлер мен сарапшылар, жастар, журналистер мен өнер адамдары, қоғам қайраткерлері мен блогерлерді бір алаңға тоғыстырып, 16 сағат бойы тікелей эфирде сайлау барысындағы соңғы жаңалықтар жайлы талқылайтын боламыз. Және де орталық сайлау комиссиясы мен сайлау учаскелерінен тікелей ақпарат таратамыз. Сан алуан көзқарас пен тартысқа толы дискуссияларды телеарна эфирлерінен, сайт және YouTube, Facebook, Telegram сынды интернет платформалардан көре аласыздар. Ел тағдырын таңдай отырып, қоғамдағы ашықтық пен әділдікті бірге қалыптастырайық.